Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih atas waktu luangnya buat ibu sama mbak sama masnya. Maaf sudah mengganggu waktu istirahatnya. Sebelumnya perkenalan kembali saya Trikusuma Organisasi, saya mahasiswa Universitas Harapan Bangsa yang sedang praktek di Puskesmas Kembaran 1. Kebetulan ini saya akan memberikan penyuluhan tentang etik batuk atau etika batuk yang bisa diterapkan di rumah ataupun di lingkungan sekitar, karena mungkin di lingkungan sekitar kan walaupun keluarga tidak ada yang merokok, tapi di lingkungan ada yang merokok, itu cenderung kita malah jadi yang lebih bahaya karena kita itu perokok pasif seperti itu. Jadi kalau misal ada batuk, flu bisa diterapkan etika batuknya. Ini saya bagikan, mohon maaf ini baru ada 2. Jadi dan yang pertama, apa sih itu batuk? Etika batuk. Etika batuk itu adalah tata batuk yang benar dan baik dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau dengan lengan baju yang seperti ini. Kan biasanya ada yang refleks langsung gini, ada juga yang menghadap ke arah lain. Itu termasuk etika batuk. Terus tujuannya untuk apa sih? Untuk mencegah penyebaran penyakit paru-paru, karena kan sekarang lagi marak juga penyakit TBC itu kalau misal nggak diterapkan etika batuknya bahaya juga. Mungkin di lingkungan rumah tidak ada, tapi nanti di luar sana takutnya ya. Ini untuk pencegahan penyakit pada udara bebas. Terus dampaknya apa saja sih yang bisa menyebabkan? Yang pertama rasa lelah, lalu gangguan tidur. Biasanya kalau misal batuk-batuk kan suka sulit tidur ya. Terus perubahan pola hidup juga, ada nyeri juga, sesak. Itu sakit banget. Sininya lagi sakit banget. Ada riwayat apa sebelumnya? Ya itu apa namanya, lambung. Lambung. Kemarin lah tipes. Tipes, positif. Ini juga ada penyebab batuk, itu ada banyak, ada 2, itu ada infeksi sama alergi. Biasanya yang marak itu alergi debu. Tiba-tiba bersin, tiba-tiba batuk, apalagi kalau misalnya lagi masak yang pedes itu kan biasanya agak nyekrak ya. Itu juga bisa diterapkan juga agar tidak masuk ke makanan yang sedang diolah. Terus juga ada kebiasaan batuk yang salah. Biasanya ditutup pakai tangan. Itu nggak boleh, karena tangan kan kotor jadinya, terus terkontaminasi sama air liur sama yang muncrat kan biasanya itu ya. Terus tidak mencuci tangan setelah batuk menggunakan tangan gitu, cuma gini terus nggak cuci tangan, terus makan, sama aja kita mengeluarkan virus, kita masukin lagi ke tubuh. Terus juga ada juga yang biasanya habis membuang punten teriak sembarangan, itu bisa menyebabkan penularan juga. Terus ada juga membuang atau meletakkan tisu sembarangan, misal habis buang ini taruh gitu, itu juga termasuk kebiasaan batuk yang salah. Terus juga tidak menggunakan masker saat flu atau batuk. Lalu ini ada cara yang baik dan benar. Yang pertama itu kalau misalnya lagi kumpul keluarga, ngerasa dirinya mau batuk, langsung berpaling. Entah itu mau ke sebelah kiri atau ke kanan, itu berpaling, lalu menggunakan sapu tangan, tisu atau lengan baju sini yang bagian dalam seperti ini. Jadi kalau ini sedang ngobrol ke depan mau batuk gini, langsung berpaling aja ke belakang. Terus yang kedua, segera membuang tisu yang telah dipakai ke tempat sampah. Lalu yang ketiga, kalau ingin lebih amannya itu permisi untuk ke belakang atau keluar dari ruangan yang sedang ditempati gitu. Terus yang keempat itu menggunakan masker, karena kan sekarang juga walaupun sudah tidak ada COVID, tapi kan untuk antisipasi jaga-jaga menggunakan masker. Untuk pemaparannya hanya segitu. Ada yang ingin ditanyakan, mungkin ada ingin dijelaskan ulang, boleh.
yang mau ditanyakan boleh? Bukan apa itu? Karena kan cenderung biasanya kita itu bukan menjadi perokok aktif tapi pasif. Itu malah lebih bahaya karena yang kita hirup itu asapnya, jadi paru-parunya jadi makin banyak asap yang terkumpul, karena kan kalau asap sudah masuk ke paru-paru itu nggak bisa keluar lagi. Itu bisa dicegah dengan cara-cara seperti langkah-langkah etika batuk diterapkan saja, karena kan etika batuk itu bisa diterapkan oleh siapapun, semua kalangan itu bisa. Hanya saja itu tergantung kesadaran diri sendiri, dia mau ingin melakukan atau tidak, ingin menerapkan pada diri atau tidak. Ada yang ingin ditanyakan atau belum? Nggak ada? Ya udah, saya cukupkan saja. Terima kasih atas waktunya. Mohon maaf kalau jika ada salah kata. Saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.